peb saib Yauj, nyob rau ntawm phau ntawv Yauj no sau hais tias Yauj yog tus muaj nuj tshaj plaws nyob lub sab hnub tuaj. Muab coj los saib hauv peb lub ntiaj teb no mas kuv tsis paub tias teb chaws twg muaj cov neeg nrau nuj li ntawd los tsis muaj. Tiam sis Yauj tib leeg xwb peb tus tub, peb tus ntxhais, Yauj peb tus ntxhais, peb tus tub ntawd thiab Yauj ob niam txiv ces lawv yim tus neeg xwb tiam sis lawv muaj lub taj sam loj kawg nkaus na. Cov yaj no ces muaj 700 tus yaj, cov ntxhuav uas Hmoob liaj tias tas kaw no ces 1000 tus ntxhuav ntawd. Ces nyuj twm thiab ces txhiab txhiab pua pua tus xwb ces lub fab tub qhe mas coob kawg nkaus. Yuav noj yuav haus ua rau noj rau haus muaj pw npaum li cas los tsis txhawj tsis ntshai li. Tiam sis ib pliag ib tseg muag xwb, tib tub ntawd Yauj tej tub tej ki tuag tag tib si, tej nyuj tej twm los raug luag lwm ib tug tuaj txeeb tag ntawd. Tej tub fab tub qhe los raug xob tua tuag tag, tej ntxhuav ntawd los raug muab tag nrho rau ib hnub ntawd. Thawj tus tub txib los seem uas cov tub sab ntawd tua tsis tag ces nyuam qhuav los hais tias Yauj, koj cov tub fab tub qhe ces raug lwm teb chaws tuaj tua tuag tag, koj cov tsiaj txhu ces lawv muab tag lawm ces Yauj nyuam qhuav hnov xwb. Tus ntawd hais tsis tau tas los tus tom rau kwj dhia los hais tias koj cov tub ces xob ib tw cua kiv los kiv ces koj cov tub ntxhais plawv tag lawm tsis pom ces Yauj ces tsis tshee thiab tsis paub. Tab sis Yauj tsis cem Vajtswv, Yauj tsis thov Vajtswv tias Vajtswv, kuv maj maj tawm hauv kuv niam lub plab los kuv yeej maj maj rov mus ua av dua. Tej uas koj muab pub rau kuv lawm, kuv zoo siab txais, tiam sis tej uas koj tshem tawm kuv mus lawm, kuv tsis cem koj, kuv zoo siab. Mus txog qhov qib uas dab ntawd yog tsis ua rau Yauj mob ruas ua moo tag nrho ib ce, Yauj tsaum tsaws nqes tshauv thiab muab cov tsaus nqes tau kom tuam Yauj tej qhov txhab mas txom nyem kawg nkaus, ua rau Yauj tus poj niam mob siab kawg nkaus hais tias koj cia li cem Vajtswv los mas, koj cem Vajtswv tag tuag. Tiam sis Yauj tias ntshe yog koj vwm lawm. Thaum Vajtswv pub wb muaj tub muaj ki muaj ib puas yam tsav cas wb twb zoo siab ua Vajtswv tsaug, cas thaum no Vajtswv rho lawm cas wb tsis zoo siab, cas wb tsis muab siab ntev mas. Yog Vajtswv cev yam zoo los yus txais, ces Vajtswv cev yam phem los yus tsis txais. Qhov no ib tug pauv rau peb lawm. Yog tias peb muaj tus pauv khav txiv khav theeb Vajtswv yeej paub, ces Vajtswv tsis paub. Ib lub pob zeb dub, thaum tsaus ntuj lawm ib tug tsaus dub peb mus txib tau kag saum lub pob zeb dub lawm Vajtswv pom tag. Ces nws hauv peb lub siab peb txoj kev xav, peb txoj kev roj li ntshav ib hnub kiag pes tsawg zaus Vajtswv paub tag nrho. Yog tias Vajtswv pub tej yam me me rau yus xwb yus twb khav theeb muab nyob npaum no lawm, Vajtswv yeej rho, Vajtswv tsis pub rau yus. Yog tias Vajtswv pub tej yam teb rau yus, yus zoo siab ua Vajtswv tsaug, thiab yus tau noj faib yus tej kwv tij zej zog, faib yus tej txom nyem noj. Vajtswv pom tias tej hauj lwm me me no yus ua tau zoo, Vajtswv yuav pub yam loj rau yus, yus lub neej thiaj mus txog qib kev vam meej. Nyiaj txiag los siv tsis tag, qoob loo los YouTube no tsis tag los mus tod thiab siav lawm. Cuag li yus ua ib yam dab tsi twg los cuag li pom pom, qoob loo yus ua los los li. Qhov no yog qhov uas yus lub neej thiaj haum Vajtswv siab. Raws li kuv nyeem ib qho ntawd muaj ib tug neeg nyob teb chaws Haj Kuab, nws ib tug neeg uas lawv teb chaws Haj Kuab mas tej zaum yog lub teb chaws los mus rau lub caij ntuj no los, ces muaj ib tug neeg txom nyem txog kev txom nyem kawg nkaus no tshaj plaws li, ces tsis muaj tsis tau hnav, tsis muaj tib lub ris hnav. Ces tus neeg uas ntseeg Vajtswv no ces nws kuj muaj ib lub tsho ntev, cov tsho ntev no mas tsis yog cov tsho ntev peb hnav, cov tsho ntev yog cov uas npua ka taw tag nrho na, cov uas hnav saum no npua ka taw tag nrho ces nws pom ces nws hlub heev ces nws dua kiag ib sab pub rau tus neeg ntawd npog ces nws tswv sab xwb ces tus